Hallelujah. Hallelujah. Ngithathe ithuba wanxele. Ndibulisa utata uapostoli. Ndibulisa umama uapostoli. Ndibulisa utata. Ndibulisa umama. Ndibulisa ulutsha. Ndibulisa uGlobe Play. Egameni lenkosi. Amen. Banxele nam ngithathe ithuba. Ndizibongele kumoya oyingcwele. Ngokusapha namhlanje. Ngegama lenkosi uJesu. Banxele ayikuthethwe kakhulu. Njengoba bethetha, noma ethetha, notata ethetha. So which means into enza ukuthetha ayonto entsha. Into seyithethiwe. Because umoya ongcwele uyathetha. Amen. Because nam ngoku bendikweli lizwi bengayazi why nima siya kweli lizwi. So but umoya ongcwele uyathetha. Cela siqale kuncwadi zabaseCorinthians chapter 16 verse 9 8 and 9. Corinthians chapter 16 verse 8 and 9. AbaseKorinte bokuqala chapter ngu-16 verse 8 9. ivesi ngu-8 kunye no-9 uthi amagama angenhla injongo zikaPawulos imicimbi engabantu imibuliso athi ke ngoku uverse 16 uverse 8 ndiya kuhlala ke eEfese kude kubekho iPentecost kuba ndivulelwe umnyango omkhulu onamandla bebaninzi nabachasi. Amen banxele. Amen. Ilizwi lethu namhlanje banxele. Nkosi yami. Siqala kulo banxele. Amen. Uthatha uPawulos apha banxele. Uthi uPawulos uThixo umvulele umnyango. Amen. Njeba emvulele umnyango ukuthi enze umsebenzi wakhe. Umvulele umnyango ukuthi uPawulos aprospe. Nkosi yami. Eshumayela levangeli banxele. Amen. Umvulele umnyango ukuthi izinto zikaThixo zenzeke. Jesus. Banxele iyakwazi sometimes ukuthi izinto zingavulwa. Not because kukhona utshaba. Nkosi yami. But because intando kaThixo. Amen. But the same Paulos ukhona ngenye imini banxele apho wayefuna uyoshumayela kule ndawo banxele. Kodwa kuthiwa umoya ongcwele wayengavumi ukashumayela. Even though ukushumayela kulungile banxele. But umoya ongcwele zangavume ukuthi makashumayele. And umoya ongcwele zangathethe into eninzi banxele. Kodwa zangavumi ukuthi bayoshumayela. Amen. Zangavumi banxele. Which means umnyango wawuvaliwe. Amen. Hallelujah. Till uThixo athethe again. Jesus. Wavela ephupheni kuPawulos. Amen. Wabona indoda yaseMacedonia Jesus. imbiza Amen. ayoshumayela wavuleka umnyango. Amen. So siva apho ukuthi nothi yonke iminyango iyavuleka. Ikhona evalwa ngentando kaThixo. Ikhona evuleka ngentando kaThixo. Now uPawulos apha umnyango uvulekile. To do the will and the work of the Lord. Amen. But to Paulos upper, even though many oppose me, which means uThixo mayivula umnyango empilweni yakho, there will be many opposition banxele. Amen. Ma uThixo evula izinto ibreakthrough empilweni yakho, there will be many who will oppose lo mnyango uvulekileyo. But ithandi kweyi-1 ukuthi once uThixo wavula umnyango akekho nomvala banxele. Hallelujah. Uthi uThixo apho uvulekile umnyango banxele kuPawulos. Uthi ashumayelise ukuthi uPawulos aprospe banxele. Uthi even though there are many who oppose me banxele. Sometimes banxele
ibasithi who oppose the will of God. Yay. Ibasithi bangcwele Sure. who oppose intando kaThixo. Jesus. Sure. Sometimes ibaluchaba Jesus. who oppose the will of the Lord. Jesus. But zezi zinto zimbili bangcwele who oppose the will of God. Sithi bangcwele nochaba. Now kanithetha ngochaba nithethe ngabantu. Funeke sifikele kula level apho singathethi ngabantu. But the spirit behind the person. You understand? Babu Revelation bangcwele kuthethwa ngoJezebel. Kuthethwa ngoBalaam. Abo bantu bafa kudala bangcwele. But because now the spirit is still at work. Bafa in the Old Testament. But in the New Testament there's still the spirit of them. Yabangcwele funeke sisuke kulandawo sijonga abantu. Because it's in Bible we don't fight against flesh and blood. But against principalities, powers. Ngicela siya ku chapter 18 manje. Uzenzo chapter 18. Izenzo chapter 18 Yeah. iverse Uverse 9. Uverse 8 and 9. iverse ngu8 and 9 No again 10. no 10. Amagama ngenhla athi eKorinte uthi verse 8 uthe ke uCrispo umphathi wendlu yesikhungu wakholwa inkosi nendlu yakhe iphela nento eninzi yamaKorinte yakuva yakholwa yabhaptizwa. Verse 9 yathi ke inkosi ngombono ebusuku kuPawulos, musa ukoyika, thetha ungathi tu. Verse 10 ngokuba mna ndinawe kanjalo akukho namnye uyakukusa sandla akuphathe kakubi ngokuba ndinabantu abaninzi kulumsi. Amen. Amen. Now siva apha bangcwele incwadi yezenzo. Elixesha bangcwele lixesha lembandezelo kwibandla lokuqala bangcwele. Lelixesha lentshutshiso bangcwele. Le persecution phezu kwibandla. Which means i-opposition phezu kwentando kaThixo. I-opposition phezu komsebenzi kaThixo. uThixo apha uvule ithuba, uvule igap ukuthi umsebenzi wakho wenzeke. But now sibona i-opposition kwibandla lokuqala. Sibona prostitution kwibandla lokuqala. Sibona i-tribulations bangcwele, imbandezelo. But even though kukho ezimbandezelo bangcwele, still leli xesha le season many souls were gathered. Even though there was great prostitution bangcwele, still in the season many souls were being delivered. In the midst of persecution bangcwele, still many people were healed bangcwele. In the midst of persecution bangcwele, in the midst of imbandezelo, the more the word of God was expanding, the more the word of God was reaching. And this is not the first time sibona lento bangcwele. Sakhe sayibona eEgypt bangcwele. Now the Egyptian they oppress Israel. Kuthiwa the more they were oppressing them, the more they multiplied. The more they were oppressing them, the more they grew bangcwele. Result namhlanje prostitution, it means growth. As Mama mentioned, uthi Paulus, do not trouble me, for I bear the scars ezibonisa ukuthi I belong to Christ. Which means uthi ndinamanxeba kum ndinguPaulus, but la manxeba abonisa ukuthi ndibelonga kuYesu. Uthi ngamanxeba kum endingawaziyo, but la manxeba abonisa ukuthi ndingokaYesu. Ngoba uYesu yena qala wayenamanxeba bangcwele. So uPaulus uthi I am an imitator of Christ. Which means uPaulus ubona ijoy
efaniswa noYesu, Jesus. ubona ijoy efana noYesu, Jesus. uthi even though ndinamanxeba Amen. kodwa bonisa ukuthi ndibhilonga kuye. Jesus. Uthi bamene bemphikisa Ah. ngezinto, babana bathetha ngezinto ukuthi babangaziyo, kodwa uthi uPawulos sanonixelela ngaloo nto Nkosi yami. ngoba ndinamanxeba abonisa ukuthi ndibhilonga kuYesu. Uthi uPawulos ayithethi nje lento Nkosi yami. kodwa ndiyiphilile, Amen. ndibethiwe, Amen. ndistoniwe for the gospel, Amen. kodwa nabona amandla of the gospel. Jesus. Adathi uPawulos, I am not ashamed of the gospel, My for God. it is the power of me. Jesus. Ngegama lenkosi uthi even though ndinamanxeba You. kodwa bonisa ukuthi ndinahamba noYesu. Jesus. Even though ikhona imbandezelo Jesus. kodwa ubonisa ukuthi ndihamba endleleni kaYesu. Jesus. Abantu abaninzi abayiqondi lento bangcwele, Hey, Nkosi yami. abantu abaninzi abayiqondi le ndlela bangcwele. Hey. I-require isho ukuthi sibe nabanxeba bangcwele, Ay. Jesus. amanxeba kaYesu Kristu bangcwele. Apha endleleni bangcwele sibe nabanxeba bangcwele akhombisa ukuthi siphilonga kuYesu. Uthi uPawulos ndiphilonga kulo Yesu. So sinexesha bangcwele Sure. ikwi-prosecution phezu kwebandla. Jesus. Naw uyafika uNkulunkulu Sure. uthetha kuPawulos Jesus. ngoba mawuzikhona imbandezelo Sure. ikhona ixesha apha amandla aphela khona, Jesus. ngoba ubona imbandezelo Jesus. ziza left and right and center bangcwele. Jesus. Ubona imbandezelo ziza every season bangcwele. Wathetha uThixo phezu kuPawulos wathi musukoyika bangcwele, ngoba ifiye bangcwele ayimenzi umsebenzi kaThixo, ifiye iyamthintela umsebenzi kaThixo. Jesus. This is why athi uThixo kumkhonzi wakho uJacob, musukoyika. Every time uThixo uthi musukoyika, ngoba ukoyika bangcwele uhamba opposite to ifaith. uThixo wakhe wahamba noSirayeli Jesus. kwindlela ethatha I think for 3 days bangcwele to the promised land. For 3 days asuke Egypt, uThixo wababonisa the promised land. Jesus. But before bangene uThixo Somandla wathatha ispies zabo ukuthi baba inspect the land. Bahamba bangcwele. The journey was supposed to take 3 days I think. Bahamba bangcwele by 12 bafika bathatha umhlaba, bathatha the fruits babuya naso. Kebuye bathi bangcwele, yeah indeed umhlaba umile kamnandi neziqhamo right. It is a land flowing with milk and honey. But ukingxaki eyi-1 abakhomplela ngayo uthi kule ndawo baya kuyo there is an enemy waiting for them. Le ndawo uThixo uthi mababaye kuyo bangcwele, there is an opposition waiting for them. Jesus. There are giants that are waiting for them in the promised land, not in the wilderness bangcwele, Sure. because in the wilderness lalungekho utshaba bangcwele. But uThixo uthi now in the promised land Hey. there will be your enemies. You. Apho uyakhona Tekanana. uthandazela ipromotion, uthi uThixo apho uyakhona there are giants there. Lena uyithandazelayo uthi uThixo khona, Hallelujah. but uthi uThixo there are enemies that are waiting for you there. Yes. There are giants that are waiting to oppose you there, Hallelujah. not in the wilderness. Sure. Lalungekho utshaba in the wilderness. Behamba uThixo a pillar of cloud by day, a pillar of fire by night. Eveza amandla uThixo enhlamvu. Jesus. But ngoku uThixo babonisa something new. Uthi kule ndawo niya kuyo kukutshaba occupying the land. But ayijiki lento, namhlaba ngowenu. Nkosi yami. Na uThixo uyababonisa ukuthi nathi umhlaba ijongeni. But babuya nento eyi-1 bakhomplela bathi hayi no, there are ukutshaba kule ndawo siya kuyo Thixo. How can Thixo usihambise yonke le ndlela uyosifaka etshabeni? Nkosi yami. Uthi iBhayibhile boyika bangcwele, Jesus. boyika. After boyikile bangcwele Sure. baqonga ukuthi amashika kungcono sibheke eyuphutha, Nkosi yami. kungcono kusibuyele emva bangcwele. Now balibele about the promised land, Nkosi yami. balibele ngesithembiso bangcwele. Jesus.
balibele ngemithandazo yabo, balibele ngezinto bebezifuna because of fear bangcwele. Ithi iBhayibhile bafika bathi sibone the giants there, basibiza as the giants. Phambi kwabo sifane nembovane. That's the problem bangcwele. Bamagnify uchaba, banenza ukhulu uchaba, balibalo ngoThixo bangcwele. Instead baphakamisa uNkulunkulu wabo, baphakamisa uchaba. The reason why is because bebengamthembi uNkulunkulu wabo. It's because bebengamazi uThixo. Utata uthethe ngefoundation, bebengayazi ifoundation yabo. Banyusa uchaba, baluphakamisa uchaba phambi kwabo. Instead baphakamisa uThixo wabo. uThixo uyakhala uthi ndinenzele yonke lento, ndinwelise the Red Sea, ndanwelisa iJordani, ndinenzele yonke lento, but still andiboni amandla am. Which means uthi uThixo anindazi nina, kodwa ndihamba nani. Siyakwazi uhamba naye uThixo, kodwa singamazi bangcwele. Ufika i-challenge sidawuthe, soyike. uSathana as-intimidate bangcwele, because uyayazi siyoyika endleleni bangcwele. Uthi abafuna ubuyela back because ba-operate from the place of fear. Fear is opposite of faith. Bayibuyumva bangcwele because of fear. Balibala by the promised land, balibala izithembiso kaThixo. Uthi uNkulunkulu baya kuMoses bakhala, bathi sibuyisele back, bathi we want to go back. Moses no Aaron baqobuda because bona bayamazi lo Thixo bahamba nabo, baqobuda bangcwele. Bathi right, we will get a new leader ezasibuyisela back Egypt. Bangcwele uyayibona ukuthi ngoku ifike yenzani, yenza ukuthi baribhela against intando kaThixo. Many times abantu bangcwele because boyika isimo, because boyika abantu, abanye abafuna usuka kuThixo because boyika abantu ukuthi bazothina abantu, bezixhela igusha, bezixhela ibhokhwe. Okay, now ndisuke bazothina abantu. Now because of fear babuyumva bangcwele, abayi phambili. uThixo ufuna baya phambili bangcwele, uThixo ufuna balahle zonke izinto ezithixo, but because of fear of the people barebela against the word of God, bastakile bangcwele. Uthi uThixo because of that, wathi uThixo Moses thatha abantu bajike back to the wilderness. The journey was supposed to take 3 days, but uthi uThixo now you're gonna settle them for 40 years. Yabona ngokuba endaweni yi-1 because into iyaqale ngokoyika. Babone uchaba, balimagnify, baliphakamisa uchaba nothi uThixo, boyika bafuna ubheka eback bangcwele, boyika bafuna ubheka back to the bondage. Ababona ukuthi bebezizilave eEgypt, sebekhululwe nguThixo, ababona inkululeko because boyikile bangcwele, because abamazi uThixo wabo, because abayazi foundation. Ndifuna ukubonisa i-difference between ababantu. Ndifuna siye kuko kwincwadi kaNehemiya bangcwele. Nehemiya, between Ezra no Esther. Nehemiah. This one.
Nehemiah chapter chapter 2 lapha ku verse 18, 19 to 20. Incwadi kaNehemiah chapter 2 verse 18. Isihloko ndaba uNehemiah uya eYerusalema ngemvume kaArtashasta azihlole indonga. Verse 18. Ndabaxelela ukulunga kwesandla soThixo wami phezu kwami, namazwi okumkani awathethayo kum. Bathi masisuke sakhe, bazomeleza izandla zabo ukuwenza lo msebenzi olungileyo. Verse 19. Bathi ke oSanballat waseHoron, noTobiya umkhonzi umAmon, noGeshem umArab bakuyiva lonto basigculela, basidela, bathi intoni na lento niyenzayo? Niyakugwilika na kukumkani? Verse 20. Ndaphendula ndathi kubo, uThixo wamazulu nguye oyakusiphumelelisa. Thina abakhonzi bakhe siyakusuka sakhe. Ke nina aninasabelo nalungelo nasikhumbuzo eYerusalem. Amen bantwana. Amen. Now apho kule ncwadi kaNehemiya siva ukwakhiwa, the building of the wall of Jerusalem. Amen. Now nalapha bangcwele sibona ukuthi uThixo uvule indlela ukuthi umsebenzi kaThixo uqhube, ukuthi kwakhiwe. Amen. Now bangcwele ezibeqala ukwakha bangcwele Hey. sibona oSanballat bevela. Hey, where's the position? Now before kubekho into yokwakhiwa Hey. asibaboni oSanballat, asibaboni bangcwele. But the moment uThixo esithi mawukhiwe bangcwele, the moment uThixo avula indlela, sibona iopposition bangcwele, sibona oSanballat. The moment bangcwele ithi empilweni zakho ungababona oSanballat, it is because awukenzi into kaThixo. Usathanwa ngabantu bonke is because awukenzi intando kaThixo. The moment usenza intando kaThixo uzobona, uzovela uChaba bangcwele, uzovela uSanballat, because uThixo uvula indlela. Now apha sibona uSanballat bangcwele bevela, kuthiwa bamamokha bangcwele, they mock at them, babadelela bangcwele ukuthi hayi lento yena ayizophumelela, lento yena ayizoprosper. Yabo oSanballat abaqalanga balwa bangcwele, baqale bamokha qala, because kuwo bathi hayi izokwenzeka lento, ayizokwenzeka lento, ayizohambela ndawo, then bamokha bangcwele, because i-mockery i-tactic kaSatan. Yazi mokha yenza lona iya discourage, ikuthoba amandla uthi usayenza lento uyenzayo, but once kufika i-mockery bengathi ayaphela amandla. This is why amane sithi uThixo be courageous, athi do not fear and be courageous, because umuntu courageous umuntu owenza into bangcwele. You understand? Now when the mockery comes, it comes to discourage you. Uthi uyeka lento uyenzayo, lento ilungileyo yeke, because of mockery. But ndithanda uNehemiya apha bangcwele ephendulayo. Ngicela uphinde uyifunde tatam pha ku verse 20. Verse 20. Ndaphendula ndathi kubo, uThixo wamazulu nguye oyakusiphumelelisa. Amen. Now Nehemiya ufesana le challenge, opposition.
but umjongo ukuthi wenza ntoni, uphendula uthini bangcwele. Nkosi yami. Even though ikhona le opposition, umjongo ba ujongaphi, Nkosi yami. umjongo ukuthi uphakamisa abani. Jesus. Shu. Ndimthanda uNehemiya apha aka-active from the place of fear, Jesus. akoyika utshaba, Jesus. but uveza ubukhulu bukaThixo bakhe, uoperator from the place of faith. Hallelujah. Ngoba uNehemiya uyamazi lo Thixo ahamba naye. Now malufika utshaba uveza uNkulunkulu uthi the God of heaven will help us prosper. Uveza ubukhulu bukaThixo Amen. ngoba uyamazi uThixo wakhe bangcwele. Amen. Akafani noSirayeli Nkosi yami. owaphakamisa utshaba, Nkosi yami. wa-actor because of fear. Jesus. But uNehemiya u-actor from the position of faith, Jesus. uphakamisa uThixo bangcwele. Amen. Uthi uThixo will help us prosper bangcwele. Amen. uThixo uzasiphumelelisa bangcwele. Ngicela siphinde siye balapha kuNehemiya bangcwele, chapter 4. Chapter 4. Again, chapter 4. Amen. Jesus. Verse 3 and 4. Incwadi ngokubhalwa nguNehemiya isahluko esikhulu sisine ivesi iyaqala. Verse 3 and 4. Isihloko ndaba uNehemiya ulumkela incaso yabakwaSamari. Verse 3. Ke uTobiya umAmoni engakuye wathi nalento ayakhayo kungathi kunyuke impungutye le iluphekeze udonga lwawo lwamatye. Verse 4. Yiva Thixo wethu ngokuba sideliwe ukubuyisele ezinhlokweni zabo ukungcikivwa kwabo, ubanikele ekuphangweni elizweni labathinjwa. Verse 7 Verse 7. and 8. Kwathi akuva uSanabhalathi noTobiya nama-Arabi nama-Amoni nama-Ashdodi ukuba ziyenyuswa indonga zeJerusalem, ukuba ziqaliwe ziyavincwa intanda, wavutha umsindo wabo kunene, Okay. bacelisana kunye bonke bephela All right. ukuba beze kulwa neJerusalem 9. bayonakalise. Verse 9. Sathandaza kuThixo wethu, Wait. samisa abokulinda imini nobusuku ngenxa yabo. Amen. Hallelujah. Siyava ukuthi nalapho bangcwele isaqhubeka lento. But into endiyithandayo ukuthi abastophi bangcwele. Into endiyithandayo ukuthi abami umsebenzi kaThixo. But bayaqhubeka. Amen. Kuthiwa iBhayibhile ithi iBhayibhile bebene enthusiastic bangcwele. Which means izel ukwenza lo msebenzi kaThixo. Even though kukutshaba, but zange bayeka bangcwele. Nkosi yami. Ngithanda lento ukuthi every time kubakho i-opposition ithi iBhayibhile bathandaza. Amen. Amen. Every time kubakho i-challenge ithi iBhayibhile bathandaza. Amen. Every time bemokhwa ithi iBhayibhile bathandaza. Amen. Akastop umsebenzi bangcwele. Jesus. So lento uyenzayo bangcwele ayistophi because ubutshaba. Nkosi yami. But ifanisa noNehemiya. Every time kubakho i-challenge thandaza. Amen. Ngiyayithanda lento bangcwele. Zange balwe nokulwa nabo bangcwele. Hayi. Zange bathetha nokuthetha nabo. But ithi iBhayibhile bathandaza. Amen. Enye into endiyiqaphelayo apha esibeplena aba bantu oSanballat Hey. baplena mos bengekho Nehemiya. But every time uNehemiya bayiva into before Hey. Injalo.
So utshaba luyaplana. But oNehemiya bayive lento before isiza abangcwele. Kanjani lento? Behlelene abakhupha oNehemiya bethu umsebenzi. But still bayiva iplan ingakafiki. Jesus. Bayiva iattack ingakafiki. Jesus. Yazi utshaba lukaSaul lakhe la plan abangcwele. Ba plana to attack Israel. Ba plan. But every time they plan ke planayo bathi sabafumane bempha. Ke besiya bafika bengekho. Aphinde ba plane bathi sabafumana pha. Ke befika pha abekho. Kuthiwa la king yakroka bangcwele. Ngoba kwenzeka ntona why every time siplana sifika abantu bebengekho pha. Bengekho bangcwele. Kuthiwa le king yakroka yaqoba maybe kukho a mode between us. Maybe ukhona lona uthatha indaba azise pha. Siyabona ngokuba uvukelana nabodwa. Sure. Hey. Uyangasethi uSirayeli upha and uSirayeli akayazi noba Hayi. Akanoma dibela. akayazi. Hayi. But every time besiya pha akekho. Nkosi yami. Utha wathetho uyi1 uthi hayi. There's a prophet there in Israel. Oh. Uthi yabo king neplan zakho oziplanayo when you are asleep. Utha Jesus. Yasukela. Ungakaxeleli nabantu bakho and the work. Uthi uThixo uyayithetha kumprofeti wakhe. Prophet. Usayicinga lento ngizakwenza so yenze so. Uthi uThixo uthatha yonke lanto ayixelele the prophet ayithathe lento ayixelele uSirayeli asuke uSirayeli. Yabo uThixo ubona apho singaboni khona. Uthixo umile uThixo ujonga utshaba as a watchman. Ewe. Utshaba luseza ukuthi uThixo alibone. Jesus. Asibone uThixo uthi nalo utshaba. Which means uThixo uyayifrustrate plans the enemies zethu. Jesus. As frustrate uThixo Jesus. because uThixo unakelele thina. Jesus. Which means thina we must focus only on what uThixo athi masiyenze. Jesus. We must focus only the work of God. Jesus. Senze intando kaThixo because uThixo uzasilwela. Amen. uThixo uzasilwela abangcwele sithi singekho Amen. but uThixo asazise. Amen. Sithi singekho but uThixo asixelele abangcwele. Amen. Ngubani onosihlula ke abangcwele? Sama noThixo nje. Jesus. This is why uNehemiya abangcwele every time bakho into athandaza Jesus. because uyamazi uThixo wabo. Jesus. So namhlanje abangcwele ndizothi uThixo wethu akahlulwana akaxabana utshaba Amen. but uThixo ufuna siphakamise yena abangcwele. Amen. Izinto zonke kwimbandezelo siphakamise yena. Jesus. Singaphakamisa utshaba singoyika utshaba abangcwele Amen. but soyika uThixo yena yedwa. Amen.